Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 10 yiemc. Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang, yiem da'6 yiemc mingh taux 10 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'1 zaang, yiem da'6 yiemc mingh taux 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo, guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx, zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux aqv. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx, maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv. Yie hnangv naaiv nor gorngv, se oix duqv mienh ceng yie, fai oix bun Tin-Hungh ceng? Yie oix zoux bun mienh a'hneiv yie fai? Se gorngv yie corc oix zoux bun mienh a'hneiv nor, yie ziouc maiv zeiz Giduc nyei bou. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, maaih nduqc dauh Njoux Ziouv. Da'nyeic ginc, maaih nduqc nyungc doz sienx. Da'faam ginc, maaih nduqc norm dorngx njien-youh. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv taux kuv fienx, se gorngv taux longx nyei fienx, baengh orn nyei fienx, njien-youh nyei fienx. Weic zuqc mbuo lungh ndiev maanc mienh baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv, zuqc daic nyei qaqv caux zuiz nyei qaqv gunv jienv mbuo, zoux bun mbuo baamh mienh haaix dauh yaac baac, mbuo haiz gamh nziex daic. Liuz yiem mbuo lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, maiv gunv haaix gitv lungh ndiev yaac baac, cong-mengh ndongc haaix, guai ndongc haaix, butv zoih ndongc haaix, mv baac maiv haih lorz duqv diuh jauv ganh njoux ganh, liuz aengx njoux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv, gamh nziex nyei jauv, zuqc daic nyei jauv, linh jienv doic jiex doic, zoux bun mbuo lungh ndiev maanc mienh dauh dauh zuqc daic. Weic zuqc mbuo mouz dauh mienh baamz zuiz, zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo zuqc daic. Hnangv naaic, se gorngv maaih nyungc fienx daaih mbuox mbuo baamh mienh gorngv, yangh naaiv jiex mbuo baamh mienh maiv zuqc daic aqv. Mbuo baamh mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei, haih duqv yiem jienv yietc norm dorngx njien-youh yiem wuov yietc liuz yietc seix. Naaiv nyungc se kuv fienx, naaiv nyungc se longx nyei fienx, njien-youh nyei fienx, dongh ih hnoi mbuo oix caux jienv gorngv nyei kuv fienx. Yiem naaiv lungh ndiev, maaih mienh oix hnangv naaiv nor gorngv, sienx haaix dauh yaac duqv, sienx haaix nyungc yaac duqv, haaix nyungc yaac oix njaaux mienh zoux longx. Zeiz nyei, mbuo sienx nyei nyungc-nyungc ziouv, zaangc nyei nyungc-nyungc zienh, fai mbuo zaangc mbuo ganh nyei ong-taaix yaac baac, yietc zungv oix njaaux mbuo yietc dauh ziangh jienv nyei mienh, oix zuqc zoux kuv mienh, oix zuqc hiuv en-zingh nyei mienh, ziangh oix zuqc maaih taaih ginx hiuv gorn hiuv dueiv. Mv baac mbuo sienx nyei Ziouv, mbuo zaangc nyei zienh, maiv zeiz nyungc-nyungc haih njoux mbuo nyei lingh wuonh, maiv zeiz nyungc-nyungc haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zeiz nyungc-nyungc haih bun mbuo duqv longx. Bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei njien-youh, bun mbuo haih duqv yietc liuz yiem orn-lorqc nyei dorngx, se maaih nduqc dauh Ziouv hnangv, se dongh Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv, kuv fienx fai longx nyei fienx bun mbuo lungh ndiev maanc mienh se kungx maaih nduqc nyungc hnangv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv kuv fienx maaih nduqc nyungc hnangv, fai maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'yietv ginc, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, mbuo buatc Baulo mbuoqc horngh haic yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei sienx Yesu mienh. Ninh mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc ninh mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv. Ninh mbuo mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Zien-zien nor maiv maaih ganh nyungc kuv fienx lorqc. Se maaih mienh oix daaih jiuv lunc jiu-baang, oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx hnangv. Zien-zien kuv fienx maaih nduqc nyungc hnangv. Kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Se dongh Njoux Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh ganh nyei ndoqc Dorn, dongh weic mbuo lungh ndiev maanc mienh cuotv seix, tengx mbuo lungh ndiev maanc mienh jauv sung zuiz nyei zaeqv, yaac aengx weic mbuo lungh ndiev maanc mienh daic, weic mbuo lungh ndiev maanc mienh nangh daaih ziangh jienv, bun mbuo yietc zungv sienx kaux ninh nyei mienh duqv maaih lamh hnamv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc mbuo sienx ninh, mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Hnangv naaic, gorngv taux kuv fienx bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, se kungx maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Se Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh, zorqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yiem lungh ndiev maanc mienh haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, maiv daan dongh zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev maaih mienh oix bieqc daaih jiuv lunc jiu-baang, goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Ih jaax hnoi, naaiv nyungc jauv, naaiv nyungc sic, naaiv nyungc waac aengx maaih gauh camv jiex. Ziouv gorngv, Ziouv weic mbuo daic, Ih zanc mbuo ziangh jienv se maiv zeiz mbuo ganh aqv, se Giduc ziangh jienv mbuo. Mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Oix zuqc bun mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo faaux benx domh mienh, zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Haaix nyungc Ging-Sou hatc mbuo maiv dungx zoux, naaiv se Tin-Hungh hatc mbuo maiv dungx zoux, weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih jaav fin-saeng, jaav zunh doz mienh. Naaiv nyungc mienh cuotv daaih njaaux nyei, gorngv nyei, caeqv lunc Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv nyungc mienh hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou gorngv nor, gapv zunv nyei ziangh hoc hoic gauh camv tengx. Naaiv nyungc mienh njaaux camv nyungc jaav leiz, mv baac gauh nqaengc jiex se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc daic weic ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz mi'aqv. Ih zanc mbuo yietc zungv mbuo maiv maaih zuiz aqv, maiv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ei yie ganh buatc naaiv nyungc mienh, zien-zien ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietc zungv se benx maaih zuiz nyei, mv baac weic ninh mbuo ganh mau haic, ninh mbuo ngorc oix zoux zuiz. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih njaaux hnangv naaic nor, weic bun ninh mbuo ganh yaac aengx duqv baamz jienv zuiz mingh. Naaiv nyungc mienh njaaux nyei zoux bun jiu-baang doic maiv bieqc hnyouv. Laaic gorngv ninh mbuo sienx nyei Ziouv Yesu se ganh dauh Yesu. Ninh mbuo sienx nyei kuv fienx se ganh nyungc kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo oix zuqc faix fim yaac kaux Ziouv nyei qaqv souv wuonv oc. Njoux Ziouv Yesu Giduc se kungx maaih nduqc dauh hnangv. Kuv fienx se maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Hnangv naaic, oix zuqc zanc-zanc jorm hnyouv doqc Ging-Sou, jorm hnyouv daux gaux, goiv yienc ganh nyei maengc daaih mbuoqc Ziouv Tin-Hungh gunv. Maiv dungx guangc maiv gapv zunv zoux leiz-baaix. Oix zuqc mingh zoux leiz-baaix bun mbuo zanc-zanc duqv maaih jiu tong. Hnangv naaiv nor zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim oc. Da'nyeic ginc, kungx maaih nduqc nyungc doz sienx. Yiem da'8 yiemc Baulo gorngv jienv mingh, maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh, maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux aqv. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx, maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv. Yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei sienx Yesu mienh, nziex gorngv aengx maaih ganh nyungc kuv fienx, nziex gorngv aengx maaih ganh dauh Ziouv, aengx maaih ganh nyungc doz bun ninh mbuo sienx. Mv baac mv zeiz lorqc. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv, kungx maaih nduqc nyungc doz sienx, kungx maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou da'4 zaang da'4 yiemc gorngv jienv mingh, maaih nduqc norm sin, yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh. Hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei jiex leiz, maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh maaih nduqc dauh nernh jiex nyei Ziouv, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Kungx naaiv dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih tengx duqv mbuo hnangv. Weic naaiv za'gengh puix duqv mbuo sienx, puix duqv mbuo taaih. Naaiv dauh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei bou, dorh Ziouv nyei bou, fiev cuotv yietc zungv dongh Ziouv bun fiev cuotv nyei waac, benx Ging-Sou, benx cing-nzengc nyei waac, weic zuqc naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei doz, benx zien leiz, puix duqv bun mbuo lungh ndiev maanc mienh sienx. Gorngv taux maaih nduqc nyungc kuv fienx, se weic zuqc mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc doz sienx. Naaiv nyungc doz se dongh Ziouv Yesu ganh. Doz se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maaih nduqc nyungc doz sienx, se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, Weic zuqc Ging-Sou haih dorh bun mbuo gunv zoux gunv hiuv Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi maaih mienh mangc piex Ging-Sou, maaih mienh maiv taaih Ging-Sou, maaih mienh nyeiv Ging-Sou se baamh mienh nyei waac hnangv, maiv zeiz Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ging-Sou se yiem baamh mienh fiev daaih. Zeiz nyei, Ging-Sou se Tin-Hungh dorh mbuo baamh mienh fiev daaih, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei cong-mengh, mbuo nyei wuonh zaang aiv haic. Tin-Hungh cingx daaih longc baamh mienh fiev daaih, weic bun mbuo baamh mienh haih doqc, yaac haih kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo mengh baeqc. Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang da'5 yiemc. Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux Ti^mo^tai yietc laanh mienh lunx mienh, gorngv taux setv mueiz nyei nyutc zeiv. Maaih mienh beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, mbuo buatc naaiv nyungc mienh za'gengh cuotv daaih maaih camv haic aqv. Se gorngv maiv faix fim, liemh mbuo ganh yaac benx dongh naaiv nyungc mienh. Naaiv nyungc mienh mbuo buatc nqaengc nyei. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh ziex ziepc hnyangx jiex daaih, mv baac mbeix mbeix yaac gamh nziex, mbeix mbeix yaac heuc mienh daux gaux, m'zing ndiuc yaac heuc mienh daux gaux, buatc norqc fai mbatc mbui ndaix bieqc biauv yaac gamh nziex, yaac heuc mienh daux gaux. Naaiv se ziex nyungc nqaengc nyei, bun mbuo buatc taux yietc laanh mienh nzuih gorngv nyiemc sienx Ziouv Tin-Hungh, beih zaangc yaac zoux hnangv sienx Ziouv Tin-Hungh, mv baac yiem hnyouv maiv nyiemc dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv maaih qaqv. Weic naaiv, tov mbuo longx-longx nyei zaah mangc gaax mbuo ganh, mangc gaax mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv, yiem mbuo nyei hnyouv yaac sienx dingc gorngv Tin-Hungh maaih qaqv nyei fai? Fai yie hnangv Baulo gorngv nyei mienh, beih zaangc zoux hnangv sienx Ziouv Tin-Hungh, mv baac yiem yie nyei hnyouv, yie maiv nyiemc dongh yie sienx nyei jauv maaih qaqv. Tov mbuo longx-longx nyei zaah mangc, liuz bun mbuo zien-zien nyei sienx dingc dongh mbuo sienx nyei za'gengh maaih qaqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv lomh nzoih fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix zunc kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fim gapv eix, cuotv mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fim juangc eix, lomh nzoih mingh zunc njoux en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih, gorngv taux kuv fienx gormx lungh ndiev, bun norm-norm guoqv, bun njiec fingx-fingx mienh. Mv baac yietc zungv se kungx maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv Ziouv nyei waac nyei hoqc dauh se maaih nduqc nyungc kuv fienx hnangv. Da'yietv ginc se maaih nduqc dauh Njoux Ziouv. Da'nyeic ginc maaih nduqc nyungc doz sienx. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, maaih nduqc norm dorngx njien-youh. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'7 zaang, yiem 13 yiemc mingh taux 14 yiemc, caux yiem Lugaa Sou 13 zaang 24 yiemc, bun mbuo hiuv duqv njien-youh nyei dorngx fai duqv yietc liuz nyei maengc nyei dorngx se kungx maaih nduqc norm dorngx hnangv, se yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo cuotv jauv, mbuo buangh yietc laanh mienh, mbuo naaic gaax ninh mbuo, yiem tin-dorngh caux deic nyuoqc hnamv daaih haaix norm dorngx gauh njien-youh, haaix norm dorngx gauh orn-lorqc? Yie sienx gorngv yietc baeqv buonc baeqv ninh mbuo dau, hnamv daaih yiem tin-dorngh aqv. Liuz se gorngv mbuo aengx naaic, hnangv naaic meih jiex seix liuz, meih oix yiem deic nyuoqc fai oix yiem tin-dorngh? Yie yaac sienx gorngv yietc baeqv buonc baeqv dau oix duqv mingh yiem tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie ganh yie yaac zungv duqv naaic jiex mienh nyei. Maaih camv mienh dau yie gorngv, tin-dorngh maaih camv norm dorngx, deic nyuoqc yaac maaih ziex kang nyei. Haaix dauh baamz zuiz, dorngc zuiz gauh hlo, wuov dauh ndortv njiec gauh ndo. Hnamv daaih ei ninh mbuo hiuv yaac ei ninh mbuo sienx, se haaix dauh dorngc zuiz faix, wuov dauh hnamv daaih ndortv njiec da'yietv kang deic nyuoqc hnangv. Aengx maaih wuov deix dorngc zuiz hlo jiex, hnamv daaih wuov deix ndortv njiec taux 18 wuov kang. Fih hnangv hnangv naaic, hnamv daaih ninh mbuo yaac sienx gorngv, haaix dauh duqv faaux tin-dorngh zoux kuv sic zoqc wuov deix, duqv yiem yietc norm dorngx maaih njien-youh maaih orn-lorqc gauh zoqc. Se gorngv haaix dauh zoux kuv sic gauh camv, wuov dauh ziouc duqv yiem yietc norm dorngx gauh njien-youh gauh orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, njien-youh orn-lorqc nyei dorngx se kungx maaih nduqc norm dorngx hnangv. Se dongh tin-dorngh, dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx, dongh mbuo oix duqv mingh yiem nyei dorngx, yaac za'gengh haih mingh duqv taux nyei dorngx, se gorngv mbuo ziepc zuoqv sienx wuonv Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh bouh tong nyei hnamv, mienh oix bangc ganh nyei qaqv, bangc ganh nyei cong-mengh, ganh nyei banh zeic haih mingh duqv taux njien-youh nyei dorngx. Weic naaiv maaih mienh za'gengh zoux kuv sic fiou gong-daqv, se hnamv jienv taux jiex seix nyei ziangh hoc haih duqv mingh taux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz aac, njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, dongh tin-dorngh nyei dorngx, mbuo baamh mienh maiv haih kaux mbuo ganh nyei qaqv, maiv haih kaux mbuo ganh nyei banh zeic, maiv haih kaux mbuo ganh nyei cong-mengh haih mingh duqv taux. Mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, cuotv liuz Yesu Giduc, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Yaac hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Liuz Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 taux da'9 yiemc yaac hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Weic naaiv, mbuo oix duqv mingh yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, se maiv maaih ganh nyungc za'eix, maiv maaih ganh nyungc jauv cuotv liuz sienx Ziouv Yesu Giduc. Njien-youh orn-lorqc nyei dorngx se kungx maaih nduqc norm dorngx hnangv, yaac maaih nduqc diuh jauv haih mingh duqv taux wuov, se jiex Ziouv Yesu Giduc ganh. Se gorngv mbuo zoux ziex cin ziex waanc nyungc kuv sic, mv baac maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo zoux nyei kuv sic yaac maiv haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc yaac maiv zoux yietc nyungc kuv sic, mbuo nyei sienx fim dorngx daic nyei sienx fim. Naaiv nyungc sienx fim yaac maiv haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh njien-youh orn-lorqc guoqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh